Nyang boh seudeukah uroe nyoe bak nyan hana peue nyang mayang jalan dua. Meunyoe dikini hana lom meucap balek, nyoe teuh maté hana lom, hana peutuléh kifayah lom. Kiban cit, kueh mon laju. Kueh mon gula, hana payah keunoe, hana payah keukapan, hana payah ku, tulông lé gidong lom. Ya, Muhammad, petunjuk yang benar itu yang datangnya daripada-Ku, kata Allah. "Wala inittaba' ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Bukankah ilmu pengetahuan agama telah Aku berikan? Hana payah, hana payah. Nyoe ka ilap, nyoe ilap, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Alhamdulillah, terima kasih. Nyoe mulut dong, tapi tinggal mulut nyoe. Allah ka lheueh na ilmu pengetahuan. Allah ka lheueh neupeugah bak Nabi geutanyoe nyang mulia. Rasulullah juga sudah menyampaikan bahwa hanjeuet meusantok gatéh, meupu'um-pu'um ngon Yahudi untuk menjalankan program jih. Hanjeuet, kan itu semua kita tahu. Tateupeue nyan mandum hana bi lé Rasulullah. Tapi hari ini apa yang terjadi? Ingat, siapa pun anda yang ikut bekerja sama menjalankan program Yahudi dan Nasrani, "Ma laka minallahi min waliyyin wala nasir," kata Allah. Kepada mereka han lé neujok perlindungan dan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Ada kaitannya dengan bantuan hari ini? Nah, lom dalam surat Al-Anfal ayat 26, Allah neupeugah dengan jelas. Bèk tapike tanyoe jak jok cuma-cuma bantuan. Nyan deungoe upah ya nyang ka lheueh troh ngon bantuan nyang ka lheueh mak, nyang ka héng sigoe, deungoe, deungoe nyoe. Deungoe upah. "Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah." Sesungguhnya orang-orang kafir itu, yunfikuna amwalahum, menafkahkan harta mereka keu geutanyoe ureueng Islam. Peue syahra kon, liyasuddu an sabilillah, tujuan mereka untuk peuhanco agama Allah. Ni nyang meutuwah, bèk jok that ngon péng bantuan nyan. Beuteutap ya beuet lagèe biasa, persaudaraan, kesatuan, persatuan ureueng Aceh neujaga. Le that ka reutak, le that ka bicah geutanyoe ureueng Aceh. Leubeh-leubeh bèk gara-gara péng bantuan uroe nyoe takem pake sabé bansa teuh. Sabé-sabé lôn suarakan lewat dakwah. Geutanyoe ureueng Aceh ureueng nyang punya marwah. Bèk gara-gara péng dua nyoe ka tameudôh lom. Ujai ruah péng uroe nyoe mi meutuwah kan? Kita pikir kan? Alah, ka teujuk meutacok ni. Nam. Oh, bantuan PKU na? Na bantuan PKU? PKU na? Hana. PKH? Na. PKH na? Na. Pulang, PKI? Na. Macam bantuan cok ju meutuwah. Lôn sayang, watèe lôn peugah meunoe, kan pasti pendengar pada malam ini mengatakan, "Teungku geuh that geuh, bukannya kita jadi hana idi debu ya." Betul. Kan hana idi keu lôn, hana lôn tueng. Karena Allah, watèe ijok nyan, peue kheun rekening, ka lheueh na asoe dalam. Jinoe berarti ka 1.800.000 bèk salah lôn. Karena padum dua ibu meunan talôn cok dari mikrofon kan. Ijak Bapak Sekdes baru ni peugah, pakon hana cok nunggu. Seubeuna jih lôn peureulèe cit péng. Cuma pakon hana lôn cok lôn yo, tapi lakèe pulang jinoe hana peue lôn bayeue. Irot lôn peugah lakèe pulang dapat ingat. Meuseu lôn peugah singoh suatu saat ilakèe pulang péng nyang ka lheueh tapajoh nyan, neupatéh Tuhan. Keumudian cok. Dan na teuingat watèe phôn meulantik Bapak Jokowi. Bèk yo, yo, keu dakwah pipi yo. Ini dakwah fakta, kenyataan yo. Watèe phôn meulantik Bapak Jokowi keu presiden, apa program beliau? Geupeugah program lé Bapak Jokowi, sibarang gasoe nyang meuteumé bandar narkoba, bandar narkoba, siapa pun dia, eksekusi mati, tembak mati. Na teuingat ya? Ya, na teuingat, na TV nyoe. Teuingat, watèe nyan meurumpok phôn ju, phôn meuteumé. Warga negara Australia meuteumé, nyang botak nyan, bandar rayeuk. Timbak mati, mupèt-pèt Australia. Ilôn lôn keu Australia hana yo lôn. Pakon? Lôn tuan, kakak daripada abi lôn, kakak beliau, kakak kandung, neumeukawen ngon ureueng Jerman tinggai di Australia. Meukaji lôn kaji sering hai na meurung-meurung kan. Baik, nanti kon bong, kon bong. Ibeudôh awak Australia tantang Indonesia pula. Oh, hebat dah awak dah kok. Ha? Hebat dah kapoh mati warga negara lôn. Kalian tidak ingat suatu tsunami di Aceh? Berapa banyak bantuan yang kami salurkan untuk Aceh? Nyang uroe nyoe hebat dah ka tempoh warga negara lôn. Pulang, ubena bantuan nyang ka lheueh peutrok keu Aceh. Kali kejadian ni, kali, kali. Nyang kaphi. Nyang pertama, neupreh-preh mantong bantuan nyang ka lheueh neuuet ilakèe pulang. Itu yang pertama. Lagi neukeubah di lampôh-lampôh ya, aneuk saboh, neupubloe. Karena pasti, pasti. Kan pasti hak ék tapulang kan? Tawaran kedua, tawaran kedua, hak ék tapulang. Ya, paling kurang, aku payah ikut ku nyang jih pun lah. Weh, beulahé dari nyoe. Nyoe meunoe peunyakét bansa lôn dari jameun. Pakon Aceh, até lé han maté lé, até lé han maté lé. Icuci, icuoh lé gob bansa deuk, bansa pungo keupeng, icuoh. Watèe ka lôn meunoe, ka jeuet ipeng ngon seungab. Ka jeuet, maka jih nyoe ka leupah uet atra gob nyoe, pejabat-pejabat, ka leupah uet, jadi, nyoe, lagèe tunjuk-tunjuk ujeuen nyoe. Nyoe keuh meunoe naseb bansa Aceh. Bak soe teungoh harab ayah? Oh, kita harapkan ada dewan daripada kabupaten, dari dewan, dari Indonesia bahu pusat. Kita kirim perwakilan daripada rakyat Aceh. Tapi hari ini apa yang mereka bawa? Peue atra na hasil nyoe? Ketika na saboh-saboh persoalan mandum iem, peue atra perwakilan? Nyoe cuba bayangkan, itu ka leupah uet atra gob. Nyoe ingat bahasa nyoe. Meusti di ini meunoe kan, lôn peugah bak droeneuh. Yah aneuk miet droeneuh, atau suami droeneuh, ulôn bingkeng. Lagèe Haji Uma bingkeng. Ha? Droeneuh na aneuk tok saboh. Meusti lagèe cerita Yusniar lah. Tetapi lagak aneuk droeneuh mungkin. Sosok pemuda yang lewat keunan pasti kita menaruh curiga. Nyan, pemuda ya, aneuk miet nyoe, nyan soe po aneuk maya? Kadang nyoe, kodam miet that nyoe. Kadang nyoe peue keudroe, kita pasti curiga deh, peue geleng-geleng ni ke. Keunan ingat deh. Dan meusidroe ureueng lewat keunan curiga deh kan? Apalagi seumpayang jamé. Nyan masalah di dalam gaya macam dia. Nyan dum bingkeng suami teuh, bak tajaga aneuk dara teuh, meusidroe hana jeuet teupeu. Bak tatakheun bak aneuk dara teuh, "Hai dara, ikah meunyoe kajak bak keudè, bèk ka umi uneun lé teumdok ka buet that." Nyoe jeuet-jeuet that kawoe, ikah ma nyan ya seutôt. Nyang kutu'oh mandua ka jeuet, kuwoe nyoe. Aneuk jaga beugöt. Ilu lé aneuk muda. Kiban cara, ilôn galak-galak buet aneuk dara nyan, kiban cara meumecok. Na cara. Itanyong bak ureueng sampéng rumoh. Ha, mak si dara nyan nyang hantam keu bajôh. Si lumpoe hantam keu bajôh nyan, ureueng gasien that. Meuseu saté, saté nyan na lumpoe keu bajôh, hantam keu bajôh. Meuteumé ngon saté. Ija aneuk muda nyan ibloe ju saté. Lapan boh bungkôh dua saté. Ilôn Haji Uma watèe hana i rumoh. Watèe hana Haji Uma i rumoh, jak lé aneuk muda nyan. "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam. Peue na, ya?" "Nyoe, Mi, lôn jak meujamé keunoe." "Jeuet tameujamé, ya. Cuma teuiwoe ayah jeuet nyoe bahaya. Ngon Haji Uma parah nyoe." "Kon, hai, nyoe han jeuet lôn piôh, Mi, hana peue dak, jok nyoe mantong seudeukah dua nyoe." Ureueng inong ateueh nama bungkusan, ya, dalam bungkôh, ya, meurangkasoe jeuet. Meurangkasoe jeuet. Nyan padahai teuh, aneuk muda, nyan lima bukan. Ka, nyoe peue, ka hana peue ma nyoe kan, hana sapeue na maksud jih hai. Peue nyang na mudah nyoe keudroe. Alah, bèk sibuk-sibuk, ya, keunoe kaba, keunoe kaba, nyoe sibuk that, kan? Cok, kali meucok sigoe kan, iwoe aneuk muda nyan. Woe Haji Uma dia pajoh sama-sama. Dia pajoh ka meulabu misé-misé sampôh meudum. Enteuk malam jak aneuk muda nyan. Enteuk malam jak. Barangkapeue uroe meumasalah ureueng jak. Nyoe kali jok meunoe kan, umpeuen kan, umpeuen nyang hantam dah pajoh. Dan apabila lagèe pulang, dia hai pulang, ini peue lé aneuk muda nyan. Ijak dia enteuk malam, poh 9 malam jak. Nah, di rumah, "Assalamualaikum." Troh aneuk muda nyan. Peue lé dipeue hana galak aneuk muda jak-jak nyoe. Ya, ya keling-keling dalam telepon ini peue. Kan ayah, berarti bèk gata-gata that ya, ayah. Jak eu deh. Buka pintu. Peue na? Lôn jak meujamé, ya. Ugroe kikah na hawa keu parang, na hawa keu parang. Cok parang. Hai plueng aneuk muda nyan, hai plueng. Neukheun lé droeneuh, ayah. Bèk gata-gata that ngon aneuk gob. Nyang peue kah? Kon adak peue barang gapeue jeuet ayah, beutingat nyoe, bunoe coro, teuh neupajoh saté meulabu misé, na tajih ba. Nyang ka teungab, nyang ka teungab. Beu ék beureugen that jeuet jilakoe lé nyoe. Nyang nyoe ka tanyong ka lheueh mu'uet sabab ingat meunoe. Nyang teukeudi lakèe pulang, dia ngon pulang. Hana, hana ngon pulang. Ka keuh laju bak mai. Buka keuh meunan, meunan bèk teuh-teuh that nyang ka lheueh goh hana mangan. Nyang phon, phon ilèe. Inti jih peugah ka leupah aneuk gob gara-gara saté. Ka leupah. Malam phon. Singoh iba boh apel, iba boh anggur nyang meuhai laju iba. Itanyong bak ma teuka ada anggur. Uet itu ada gob ka leupah uet. Uroe keu lhèe ija aneuk muda nyan. Mak, lôn pakat jalan-jalan di siadik. Ho keuneuk jak, ka keuneuk jak rumoh, tiga ke, tiga ke, tiga ke. Rumoh. Ho jak, ka lagèe awak nyoe, dia ho lé bai awak nyoe, lôn pi kuba keunan tiga ke sapo. Barang kapeue jipeugah nyan tanyoe hana tatham lé, maka ka leupah uet atra gob. Maka dia anti that, kata mak, uet atra gob, peue nyang gob peugah, pasti bèk ikot. Oh, han ikot, lôn kupeutreun prinsip. Saya punya Hana minggu na pulang lagèe. Kan cok? Nyoe meunyoe kasus Aceh. Uroe nyoe ka kasus ipeumeue tanyoe kepada masyarakat. Neupreh tiba masanya watèe lakèe pulang. Neutak tanda. Insya Allah mudah-mudahan bèk teukabu. Karena lôn watèe lôn jak bak ulama Aceh watèe nyoe. Abu, lam kitab-kitab ulama, lam ayat Allah, lam hadis Rasulullah, na pernah neupeugah lé Rasulullah bahwa kafé nyan deungon imeugöt ngon tanyoe? Imeugöt ngon tanyoe, ibantu tanyoe, ijôk péng keu tanyoe. Hana neupeugah lé Abu. Awaknyan peue-peue nyang ijôk nyan pasti punya target. Awaknyan na target droe, makanya ijôk droe nyoe, cok, uet ju lé, uet ju lé. Lôn yo, lôn ayah. Mi, sadarlah. Setidaknya jaga-jaga nyang mantong bèk hi that lagèe ureueng deuk hana peue. Dijaga. Laén hana peue lôn peugah luwah that, pih hana lôn peugah lé. Nyoe nyang jeuet lôn sadarkan bansa lôn. Trok ketika teungoh watèe hana peue lé peugah tanyoe, ijak rumoh bantuan, na ijok rumoh. Meunyoe jinoe hom lah teudeukon. Ka terawai nyan le ata aspirasi-aspirasi nyan le ka mantong gohlom tamutang. Uroe nyoe utang Indonesia mantong leubeh kureueng 7.000 triliun. Pat neucok bayeue nyan? Meukai cok saban nyan teuh. Ha, karena nyang tugas pemimpin nyoe hana limong ho geu kubloe. Saboh-saboh pulo nyan kubloe, kubloe. That jak kubloe-kubloe tu. Watèe takalon batas Aceh dari Sabang kon Merauke Teungku. Bencoolen nyang salah lôn tuan, Bencoolen. Jiôh that tu. Jiôh. Jiôh that batas Aceh. Duek Soeharto kubloe jiôh, duek Mega kubloe jiôh. Soe duek kubloe jiôh nyan tugas. Nyan deungoe lé kubloe nyoe ka trok Aceh, ka empat perbatasan Kuala Simpang. Padahai Medan-Medan ka tengok ya. Na ka kerajaan nyoe nyoe dia peugah. Ha, mai lalé, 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 umbi nyoe lalé tu. Nyoe. Nyoe dia preh hukum nyoe akan lebih hancur lom ureueng siam dua. Oh, lôn han kupatéh, terserah. Lôn ka hana lôn peugah nyoe wajéb patéh dan sebagainya. Hana, hana peugah hana. Makanya lôn peugah, lôn tolong antisipasi. Nyoe tanyoe di penghujung masa, hancur-hancuran, hancur-hancuran nyoe. Luar biasa, ukeue nyoe bala meutubi-tubi lom geujok lé Allah. Jeuet neukalon keuh. Kenapa? Karena tanyoe bak fase keupeuet. Fase keupeuet di ujong that nyoe, bala, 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 bala jeuet jeuet catatan. Óh lheueh nyan taeu teuk, pemimpin, pemimpin semakin zalim. Ha, program-program nyang jiteubiet lé pemerintah, itu meutamah zalim laju, itu nyoe kepada nyang hana beutôi laju nyoe. Watèe tanyoe lawan, kita tidak bisa melawan. Ka keuh iem nonton. Lagèe sipéng seulawah nonton di nyoe. Nyan penting kan? Nyoe tengok mak droe nyoe. Pajan datang neukalon sipéng seulawah kan watèe lewat moto, sutôp moto lagèe bintang. Kenapa? Hana hai dijeuet. Meunyoe sempat isutôp moto, mungkin ipicék di moto, maté. Ipeugah bak ngon ni, bèk ka sutôp-sutôp moto. Kata ngon tanyoe berusaha lungkoh sutôp, icakat maté. Iban cit ka teusangap-sangap moto. Meunyoe na itik, pajoh. Ikeu lé diben saboh. Nyan-nyan manusia teuboh akai. Kata, cék berusaha maté dia. Ikeu lé diben. Peue nyang itik diben teutap sangap. Sangap. Nyoe keumunoe naseb bansa waroe tu, ya hana patéh tak tanda, insya Allah. Ka teumé rasa. Nanggroe, nanggroe geutanyoe, nanggroe mulia. Gob maén piasan, ipeugöt panggong lagèe nyan. Ha? Gob maén piasan, i ateueh panggong. Watèe gob maén piasan, mereka tidak tahu syariat Islam. Imaén laju piasan idéh, ibuka-buka aurat ni, maaf. Meunyoe maaf lé buka badan, ya. Ibuka aurat. Kita kan jadi penonton. Tanyoe ureueng Aceh nyang muphom agama, kita jadi penonton. Watèe takalon ibuka aurat, kita protes. Hai, hai, hai. Nyoe syariat Islam, kami di Aceh syariat Islam itu tolong dijaga aurat. Bèk buka-buka aurat. Ikheun lé awak nyoe di maén piasan dia tu. Penonton harap tenang. Harap tenang, tenang, tenang. Bèk geubuk. Nyang ka na piasan nyoe nonton, nonton awak droe. Kalau senang nonton, nonton. Hana senang, jawab. Nyoe meunoe keujadian uroe teuk minggu dua. Pakon, karena ka leupah uet atra gob, teutap takot. Nyoe hati-hati dan pikiran mudah-mudah. Maka dalam hal nyoe mandum, lôn tuan gade, siplôh jaroe teuh ulèe, mi nyang meutuwah ayah nyang berbahagia, neupeupunoh balè beuet majelis taklim, gabong kuatkan pasukan persatuan ureueng Aceh di bawah naungan beuet dan seumeubeuet. Hana laén. Bèk lé neupeuteuboh-teuboh droeneuh. Geutanyoe nyang suami pih lagèe lintah keunong bakong jeuet lakoe, peugah bak peurumoh. Nyang droe keuh lé mugrem majelis taklim nyang ureueng inong. Hanjeuet kajak malam uroe teutai jak beuet. Aneuk miet bak jaga ilôn, jak beuet droe keuh. Nanti kajaga ilôn, kuak beuet lôn. Kita semua butuh ilmu. Mandum butuh ileumèe tanyoe kan taudép meunan-meunan. Nyoe meunyoe lôn peutupat uroe nyoe, meuseu lôn peutupat kan? Hana penting saya beuet. Lôn seumeut tanyong, mi rukon seumayang meulimong. Limong boh, ka jeuet, pah. Padum boh rukon seumayang? 13. Padum? 13. 13. Na rôh tumakninah bak lhèe blah nyan? Ha? Ka deungö, ka deungö. Nyang kayô. Na rôh tumakninah bak lhèe blah nyan? Hana. Meuseu takheun rukon seumayang peuet blah ka rôh tumakninah. Ék salah? Han salah. Nyang droeneuh peugah lhèe blah lôn hana lôn peusalah cit. Peureulèe tumakninah nyan wajéb ya. Nyoe hana rôh tapeurôh tumakninah bateue seumayang han tu. Dikalon lôn peugah saboh riwayat. Huzaifah ibnu Yaman itu adalah sesosok sahabat Rasulullah yang memegang rahasia Rasulullah. Huzaifah ibnu Yaman. Ôh na hayeue gobnyan, meunyoe ulama pada umumnya, meunyoe tajak bak ulama, talakèe idin, "Abu, nyoe lakèe idin, Abu." Deuh geu lé Abu, nyoe bak rauh eunteuk na musibah. Neukheun lé Abu, "Bèk ilèe neuwoe uroe nyoe, singoh mantong neuwoe. Hana göt uroe nyoe." Nyan bèk jitawoe. Takot teupèh ngon moto, sabab deuh geukalon. That teuk nyan deuh geukalon lé abu-abu nyang saleh, nyang keuramat, geupeuet. Huzaifah ibnu Yaman, kon diateuek, meunyoe geukalon manusia, ho tujuan akhé udép jih, pulang syeuruga, pulang neuraka, nyang geuteupeue lé Huzaifah ibnu Yaman. Nyang ban neujok keuhebatan oleh Allah. Dan Rasulullah neuakui nyan. Bahkan watèe masa pemerintahan Umar bin Khattab, nyan neupakèk. Kenapa? Karena memegang rahasia Rasulullah. Dum Rasulullah neupakèk untuk ureueng kepercayaan untuk memegang rahasia Rasulullah. Maka Umar bin Khattab neupakèk Huzaifah ibnu Yaman. Neutanyong, "Lôn khalifah, ya kan? Saya perlu membentuk perbendaharaan ataupun menteri-menteri dalam satu kerajaan. Lôn keuneuk peuduek menteri keuangan. Lôn tanyong bak droeneuh Huzaifah, nyan teungku nyan ék jeuet?" "Oh, nyan bèk," kheun Huzaifah, "pakon nyan hana geu péng nyan. Asai ka geu péng tuwoe, kadang péng sama geu ubah, nyan mandum geukueh nyan." Maka hana peuduek, geuteupeue nyan. Nyang geupeugah lom, "Nyoe masalah rumoh bantuan jeuet tajok." "Bèk, nyoe bicara main nyoe nyan, gob hantu nyan rasa, bèk, bèk, kon ureueng nyan." Mandum, adak meusajeran na Huzaifah ibnu Yaman, ureueng nyang tapakèk tang teuntram ya Aceh nyoe. Aceh watèe takalon péng otonomi khusus, watèe bagi per KK, dua lantai sapo jeuet tapeugah rumoh. Seluruh Aceh kaya ureueng Aceh. Ho péng, wallahu alam. Nyan keuh uroe nyoe hai, ya, apa nyan, meutiga-tiga cucu. Jadi han timang-timang Aceh. Nyoe ukeue nyoe ka na lom geubeudôh ureueng nyoe geunak peugöt partai teungku-teungku dayah. Ngaleh pu na lom hana teungku lom ukeue nyoe. Ha, ka bin sapat beureusoe Banda Aceh. Nyan le that ureueng hana seunang keu lôn nyan. Hana seunang, hana seunang, sabab keu meunoe. Kira teungku puléh hana gabong sagai. Ya, ulama-ulama keu bin. Ilôn bèk jak ban ngon ulama tu. Meuseu malém meutat di bulan ini, jak peugah partai di Banda Aceh, bèk jak peugah nyan ulama. Kami ulama ini bersatu keuneuk peugah partai. Kan ka hebat that jak ban ngon ulama keunan bak teumpat kuto. Teumpat kuto nyang partai nyan. Lôn tanyong bak droeneuh. Kadang pernah neujak bak pasar malam? Neujaweueb. Na aju hana meutajam baju. Pikir mangat that kaya, oh, nyoe habéh tutu. Dan tajak bak pasar malam, kana kaba lé min, tanyoe kana nyang model tong ngon papeue dipeugah ya teuh nyan, nyang putong tu. Tong setan. Ha? Tong setan. Tong setan. Watèe taba aneuk geutanyoe keunan, watèe taba, itanyong lé aneuk, "Ayah, nyan peue, eh? Nyan tong setan, ya?" Ya, anak kecil pada umumnya penasaran. "Ayah, ada setan?" "Ayah, kalau ada tong, ada setan, ya." "Ya, taék." Ha mungken ayah han geupeuék, karena aneuk penasaran. Tapeuék aneuk tanyoe keudéh watèe. Ikheun aneuk tanyoe, "Ayah, nyan setan nyan." Meunyoe deungoe lé awak mé Honda nyan, eh, beungèh. Eh, beungèh. Beungèh dia kheun biji setan. Nyang meunan lah lingkup daripada saboh partai. Ya kan? Nyoe pahami bahasa. Lagèe lingkup setan. Lingkup nyan lingkup partai, tamu partai, tamu politik, tamu pemerintah. Nyan lagèe lingkup setan nyan. Tacok ulama tapeuduek keunan. Ikheun lé gob singoh ulama setan, beungèh keunan. Kafir. Kafir. Lheueh Abu Syik ureueng gasien baroesa iteunak ulama Aceh, sakét hati. Ha, ilôn ureueng nyoe soe barang kata ureueng jih, bèk nibak-bak ulama, bak-bak ranah-ranah nyang hana jeulaih. Ketika dihina lé gob, tapeugah salah ureueng hina. Tanyoe ureueng salah menempatkan posisi ureueng nyang alim, ureueng ulama-ulama. Nyoe kujai pertentangan teungku-teungku di Aceh, terutama ngon lôn. Saya siap menghadapi siapa pun anda. Bèk neupiké dikit galak ureueng haba. Oh, droeneuh na roh lam partai nyan. Silahkan, tapi jangan bawa-bawa nama ulama. Kati, nyang baroesa gara-gara vaksin. Kapolda Aceh, Kapolres Aceh menyanding bahu dengan ulama, mengajak masyarakat untuk vaksin. Kita tidak menyalahkan Kapolres, tidak menyalahkan instansi pemerintah. Tapi apa? Peue nyang meurumpok uroe nyoe di ureueng-ureueng Aceh nyang hina ulama? Ujai dulu. Peue nyang tusuk lam takue ikheun keu ulama Aceh. Hai kheun Abu, hai Abu. Nyang gana culok péng lewat nyoe, nyang juga péng Abu nyoe. Tadeungoe, galak tadeungoe nyang haba. Nyang baru tingkat nyan. Kiban teudeungoe apabila ulama Aceh, nan ulama Aceh ka geupeugöt partai di Aceh. Meunyoe taneuk bupai hampah tu. Ateueh nama mantong kiblat dai ho Indonesia hampah tapeugöt. Gudum pun tapeugöt hampah. Ilôn ka hék lôn hadapi nyan, trép that lôn terjun lam dunia politik. Watèe ujong-ujong ko, co mandum, co. Haba ka gata kampanye, ka piléh kèe, ka piléh. Nyoe ha? Meunyoe kèe meunang mantong sebagai pemimpin Aceh, Aceh nyoe akan kupeugöt lagèe Brunei. Lagèe Brunei kupeugöt. Lagèe nyan mumè droeneuh langsung meutamah gaji mumè. Lahé aneuk miet, kutamah gaji aneuk miet. Meutamah lom aneuk miet, kutamah lom gaji. Lagèe Brunei kupeugöt. Lagèe nyan jih, lagèe Brunei kupeugöt, lagèe Brunei. Co. Pak Brunei. Atra nyang kana nam ho du péng-péng aneuk yatim. Uroe mak muda aneuk yatim, uroe nam ho lé péng yatim. Ho kaya Aceh. Ho pemimpin Aceh. Bèk neupiké droe hana kupeue-peue lôn. Trép that ka kutunjok lam picik, teupeu co mandum, utak-utak putih cucu mandum. Nyang ka peukaya cara-cara nèk mandum. Nyoe raya ka lôn meulang lima di Aceh. Ija wayong deh. Pun-pun ija. Jadi bang ija wah lam beutôi juga ka buka ji warga. Gadoh ka deungoe-deungoe peue-peue pemerintah. Deh ka jak ke Jakarta warga. Studi banding, studi banding. Padahai teuka woe mau jumpa-jumpa cucu dulu. Pun cucu dia pun. Budaya. Hana sosok. Nyan peue nyang lôn peugah nyoe hana beutôi. Lôn hana peureulèe jak pakoe keu pruet sigoe nyoe, hana peureulèe. Insya Allah hana peureulèe. Bèk deuh that ku ôk-ôk lagèe nyoe peureulèe deuh lôn hana peureulèe. Keupeue si kalon that jai mantong nyang peue kheun korban-korban konflik. Nyoe ureueng nyang idong pemerintahan di Aceh, nyoe le tuwoe di pejabat. Pejabat neupeugah that kadang na syara nèk ngon pejabat neupeugah that. Idong pemerintahan di Aceh, uang geumeulangô darah, seperti syuhada nyoe tu. Nyang aneuk-aneuk awaknyan ureueng nyoe nyang yatim, inong janda, awak korban konflik, le that hana lé santunan ureueng nyoe ureueng cilon. Neupeugah that. Atra dakwah jih dumpeue buruk na, lôn bèk yo-yo, bèk dibilang-bilang apa, tenang dah. Dak lôn dumpeue peue nyang kusampaikan. Bèk kira lôn dakwah nyoe, kalau dakwah politik sama nyoe, nyoe hana teumé dakwah sejarah Rasulullah. Sampai beungoh nyoe dakwah hana peue dakwah. Urusan. Ya. Suboh dakwah lagi mana peugah? Peugah. Dah peugah? Peugah. Apa yang peugah, mek? Oh, dengke nyoe. Seluruh Indonesia meudoa. Lôn sampaikan nyoe kan, karena kalau di Banda Aceh, ka padum-padum boh teumpat, lôn tetap lôn peugah haba hana pandang bulu. Nyoe, lôn peureulèe beusadar pejabat-pejabat Aceh, tolong kedepankan. Na trok Kopassus, watèe lôn khutubah Jumat, iseutôt lé Kopassus, utusan dari Jakarta. Ijak bak lôn, ya seutôt lôn di Utara Mirah. Boleh kami minta nomor HP? Lôn peugah lôn, boleh, ada apa, Pak? Lôn baroesa droeneuh watèe neukhutubah panas. Maksudnya ada yang menyalahi dengan undang-undang? Ya, enggak ada, maksudnya panas. Kan meunyoe panas tu, meunyoe salah, mula salah, dia pura lom. Hana salah, yakin nomor HP. Ijak bak dayah lôn, balek hana manyang lôn balek rayeuk saboh. Lhèe boh Honda nam ijam. Komandan jih hidup. Nyoe, meunyoe memang hana dijeuet peugah lam dakwah, ka hana teunoh gob iman HP nyang rekam. Rayeuk urusan nyoe, tapi karena tanyoe lôn peugah nyang lagèe na lôn peugah. Idong laju komandan Kopassus nyan ateueh balek ngon lôn, pertama pun idong lakèe lôn moto. Lakèe moto. Iyue, pakat duek, duek na. Itanyong bak lôn. Teungku, aneuk buah jih di luwa balek nyan imat HP rekam, dipeugöt dokumentasi, direkam. Droeneuh pernah ikut berjuang jameun watèe masa GAM? Lôn peugah na jameun di Matang Kuli lôn, kon di Bireuen. Di Bireuen hana lôn lôn. Karena nyang ba lôn keudéh u Matang Kuli, almarhum Abu Radak nyang konflik baroesa di ulèe, peue nyan di Trienggadeng, nyan panglima lôn nyang peuturi lôn lam perjuangan. Neucok lôn neuba keudéh u Aceh Utara. Lôn pernah lôn ikot dalam masalah grup-grup. Ha, dak grup-grup baroesa ya, tuan nyoe. Nyang peugah. Nyoe peugah teh dulu orang lain nyang urusan. Atau beda pakai mik lé jeuet. Jadi, watèe nyan, lé geuba lôn keudéh, idéh lôn turi watèe nyan perjuangan. Perjuangan baroesa bak grup-grup nyan, bak perang-perang di tuan dan lôn. Bukan kan perang pura-pura nyan. Hai, peue perang pura-pura? Watèe ka sila keuneuk muprang, batuk lé udép 18 droe. Watèe timbak nyoe jadi. Timbak nyoe jadi, jadi perang pura-pura maté bibi nyan dia. Nyan na perang goblok nyan dia. Jadi dia Kopassus nyan, apa harapan watèe nyan Bang Wali gubernur watèe nyan? Apa harapan Pak Teungku ni untuk Bapak Gubernur kita? Peue na peureulèe pembangunan, lôn peugah, Pak, neurekam, neurekam itu. Bang Wali turi lôn, Mualem turi lôn jih. Pernah lôn khutubah di Mualem jih. Turi, dia tengok buku TRK hana habéh, insya Allah. Tapi itu buku TRK itu lôn jelaskan, lôn peugah nyoe. Lôn peugah keu Bapak Kopassus nyan. Neurekam, dia peugah meunoe, neurekam. Pak, tolong sampaikan kepada Gubernur Aceh, yang dibutuhkan oleh rakyat Aceh bukan infrastruktur dan pembangunan untuk Aceh. Kon. Mesti tolong kedepankan syariat agama Allah. Nyan tolong kedepankan ya. Keu nyoe nyang hana kuteurimong lom selama penandatanganan MoU di Helsinki, nyang ipeugah damé, nyang hana kuteurimong masalah syariat, nyang hana kuteurimong. Toh hukum Islam nyang na jalan di Indonesia dua puteuek kata uroe nyoe. Pertama, jak haji, jak haji biasa jelas, tapi pempeng dalam hol itu. Ya haji. Nikah. Nikah, hadir saksi dan wali. Lain kali. Ci thon na beuhe dak tu bak kantô gubernur, teken kanun jinayah. Bak aneuk aki kulu-kulu, dalam kantô, thon na beuhe. Nyang ka hana, watèe buet ka jok, oh, blok, nyoe ke. Lagèe nyan kali nanti, ka damé nyoe. Al-Quran, hadis, kitab, ijma, qiyas, meutumpôk damé, ya, karena kita kan ustaz. Ya, lôn ku kali nyoe malem, lôn ku peunoh bai. Watèe geutamah lagèe kantô gubernur, itu dia mayo. Pak, ya, ya, ya. Lôn sebagai lôn gubernur nyoe. Oh, Pak Teungku, gubernur. Nyan peue? Nyoe Al-Quran, hadis, kitab, ijma, qiyas ulama. Saya mau merubah sistem-sistem pemerintahan di Aceh, beu-80% menjurus kepada keagamaan. Nyoe Pak kitab-kitab ulama. Ikheun lé awaknyan, Teungku, kitab Hidayah. Nyan doa-doa nyan deupreh-preh ureueng ninggai idéh. Seumeubeuet kan? Samaria, meudoa, rezeki manyét, idéh, idéh. Ikan tu, na lagu nyan, nampak lam kudo minum, nampak lam kudo. Droe seunang jih gubernur, nampak buku jok tamong. Minum kitab, gawo ya. Nyang meunan lagu doa. Mereka pikir kagum kan dia tu meunan lagu Quran hadis, ha. Itu puak baik go dengan gogo nyoe. Kata jameun teuh gok-gok tingoh-tingoh garang-garang. Kan dia piôh-piôh ngoroi di rumah tu. Udah tu dia rasa ya. Hase, hase, lôn peugah. Barangkaban jih hayeue droeneuh ngon Jakarta nyan nyan politik. Iji manyak keuceh keu nyang ka jalong masalah politik. Hai negara Amerika. Amerika negara lôn oleh pemilu uji kan payah preh 2 buleuen. Lheueh pemilu, 2 buleuen dia baru dapat, baru musoh. Soe nyang meunang? Ka tuwoe ureueng buleuen. Ka tuwoe, ka 2 buleuen, ureueng ka tuwoe keu kali pemilu, baru musoh. Oh, maé meunang tu. Beca. Ha, di Yugoslavia, luar negeri tek-tek. Di Indonesia, belum pemilu kamu tahu ureueng meunang. Nyan yang kupikir dah. Belum pemilu ureueng meunang kamu tahu. Nah, kita yang mujungkat punggong-punggong tu. Ikan yang kan dah Prabowo putih muda. Bang itu Prabowo Pak Jokowi, di Jerman ni, cok. Nyoe bangai that bangsa lôn lagi puduk ego. Dah ingat masa pilih Jokowi tidak, Prabowo tidak. Ikheun lé awak pilih Prabowo. Cé han kuwoe, han kuwoe rumoh nyang hana kadang Prabowo. Kheun lé awak dong blah Jokowi. Meunyoe han kawoe rumoh ka pajoh bu bak keudè Prabowo. Tapi saboh rumoh, cuma gara-gara kok nyang pun dia tanyoe pungo nyoe na bukan na. Cok tu nyoe. Iyo, caranya hana taputan politik tadi. Oh, hana nengok, ya terangkan. Oh, nyang politik-politik juga kan. Tapi ingat, apabila memang ka neubeudôh singoh untuk neupeugah saboh partai, seperti kalangan teungku-teungku dayah, silahkan, saya tidak ikut campur, cuma lôn tuan menyuarakan hasil daripada seruan daripada ulama tuha di Aceh, tolong jangan bawa-bawa nama ulama. Nyan saja. Bèk neujak peugah ulama meukumpul untuk peugah partai bèk meunan. Kamoe teungku dayah atau tokoh-tokoh agama, uroe nyoe berkumpul dan sapeue pakat untuk peugah partai, kamoe keuneuk blok mandum teungku-teungku bèk rôh dalam politik pelacuran. Ya, meunan-meunan nyan cit keuneuk nyoe keunan. Tapi bèk neuma nan ulama. Sabab singoh akan, singoh nyan geukheun Abu Idam Gadih nyan, Abu Tu. Singoh nyang poh ulama Aceh, ureueng Aceh sendiri. Sang lôn nyoe ajang gara-gara nyoe. Gok hote deh kalon di ulama geutanyoe, pulang uroe nyoe masalah-masalah vaksin nyoe, kon lé ureueng tudoh ulama nyang kon. Padahai ulama nyang teupeue meuroe pih. Meunyoe hana lah ya, ya jok-jok péng lagèe nyan. Ya kan, bekerja sama dengan kepolisian mengajak orang untuk vaksin. Ya, vaksin, vaksin. Nyang gabuk dah pernah ya. Nyoe nyang uroe nyoe nyang anti vaksin, kheun keu awak vaksin, nyang awak vaksin, kheun keu awak. Sabe nyang ka mulia. Nyang ka neuneuk ju, hana mutang lepu, nyang hana jeuet ka hana. Masing-masing jua ya. Lagian kan masalah vaksin kan bukan pemaksaan, kan tertuang dalam undang-undang. Hana paksa-paksa jih nyan. Dan lagi hana lé paksa. Mungkin ijok undian dan sebagainya, itu hak prioritas ureueng nyan. Oh, ilôn meunyoe peugah bunoe, bunoe leubeh hadiah. Nyan kan pemaksaan. Itanyoe, meunyoe awak, ikecok. Habéh. Bèk neupeusalah ulama. Ka lheueh jameun ureueng chik lôn, ka lheueh jameun. Mungkin hana teuingat droeneuh. Jameun na pernah ulama Aceh jipoh di Aceh. Na teuingat? Soe na teuingat? Ulama Aceh nyang jipoh takue jameun. Soe na teuingat? Nyoe beuneuteupeu sejarah nyoe, bèk tinggai meunan Aceh Rayeuk. Sejarah Aceh Rayeuk ka teupeu droeneuh. Jameun ka lheueh pernah poh takue ulama Aceh di Meutuah. Ni, lôn lakèe meu'ah droeneuh bèk tegang. Karena nyoe tanyoe gohlom dakwah, nyoe mantong ceuramah nyoe. Satu dakwah, satu. Awai that, satu, baru datang dakwah, nyoe ceuramah jadi tu. Peugah sejarah nyoe. Bèk mumang that nyoe bangsa kan. Jameun óh lheueh Sultan Iskandar Muda, kan yang namanya silsilah kerajaan, ya turun-temurun namanya, hanjeuet pemilihan, turun-temurun. Gadôh yah, aneuk, aneuk, aneuk nyan lom, adik nyan lom. Gobnyan na aneuk inong, na aneuk agam. Karena peurumoh pertama daripada aneuk Teungku Chik di Ribèe, peurumoh Iskandar Muda, neumeukawen na aneuk inong, aneuk agam terlibat perzinahan, sampai neucok hukum Islam, hukum pancong. Walau dalam hukum Islam kan rajam sampai mati, gobnyan meunan ju. Neukheun lé pengawal raja watèe nyan, "Wahai raja, dalam Islam kan punya algojo-algojo. Jadi untuk taterapkan hukum Islam bak ureueng nyoe," neukheun lé Iskandar Muda, "Lôn sabe lôn suarakan hukum Islam beutidong lam bumoe nyoe. Meunyoe lôn nyang menyuarakan kepada ureueng laén, ternyata aneuk lôn sendiri berbuat zina, berbuat curang terhadap agama Allah, bèk ureueng laén, lôn sendiri yang akan memenggal, lôn koh takue." Aneuk droe Raja Iskandar Muda, geukoh takue, putôh dua. Peue haba? Hana lé aneuk agam, na lah aneuk inong, bèk lôn seubut nan tadi. Bèk lôn seubut nan, yang sempat menjadi raja di Aceh. Watèe nyan masa Syekh Abdul Rauf Asy-Syingkili. Kenapa beliau memilih diam? Inilah posisi ulama hari ini. Bèk neupiké ulama uroe nyoe geuiem mandum dengan kondisi Aceh lagèe nyoe. Apabila hana geuiem, mita maté. Nyoe beupaham geutanyoe rakyat. Geutanyoe rakyat Aceh jangan menyudutkan ulama pada perkara-perkara yang hana jelas. Ka takheun keu ulama macam, lihat Syekh Abdul Rauf Asy-Syingkili. Neuiem. Padahai beliau tahu, dalam Islam Rasulullah neutegaskan hanjeuet duek keu raja sidroe ureueng inong. Ureueng inong hanjeuet duek keu peumimpin. Apabila ureueng inong ka tapeuduek keu peumimpin, tumbuhlah kehancuran daerah tersebut. Neupiléh diam. Syekh Abdul Rauf Asy-Syingkili ureueng saleh, ureueng alim. Tapi memilih diam, karena neuteupeue efeknya maté. Meunyoe gobnyan maté, kiban cara geuneupeu Islam, ureueng watèe nyan Islam cukup dangka, tengok dalam lukik-lukik, pelosok-pelosok, walau habéh Islam, ureueng hana teupeue Islam kontra. Maka geupiléh diam demi menyelamatkan ureueng laén, meutamong Islam. Watèe nyan geumenyendiri dalam gunong. Neubeudôh sidroe ulama besar dari Kabupaten Pidie yang bernama Syekh Fakih Ibrahim, ulama saleh, geubeudôh geujak bak kerajaan di Kutaraja, langsung bak istana raja geujak. Geujak peugah bak aneuk Sultan Iskandar Muda, "Nyak, lôn peugah bak droeneuh, walaupun droeneuh ka geulantik sibagoe raja Aceh, lôn peugah bak droeneuh, bèk neuduek droeneuh keu raja." Man pakon peue na salah? Rasulullah melarang ureueng inong duek keu peumimpin. Apabila beutôi taduek, maka hana treb Aceh nyoe akan pamphoi mandum, akan geuyue preh keuhancuran oleh Rasulullah. Nyoe preh, maka lôn hana setuju gata duek keu raja. Teutap beungèh ayah. Nyang jameun kon lagèe nyan, seudeh that nyoe. Tulus dan ikhlas that geubeudôh Syekh Fakih Ibrahim dari Kabupaten Pidie, geujak u Kutaraja, geujak peugah hukum Allah. Bèk duek keu raja ureueng inong, tapi apa tanggapan beliau? Peue atra respon? Neukheun bak pengawal, "Pengawal!" Oh ya. Dia ulama. Ulama dari Kabupaten Pidie, wahai Sri Baginda. Oh, meunan? Ha, cit teuka dia. Paham? Bansa droe teuh ayah, bansa droe teuh. Seutôt lé peungawal trok bak laôt, puang, dua kaki, cumpong keudeh lam urông. Troh lam urông keudeh watèe trok lam ie meusapat lom tuboh nyoe ngon ulèe nyang ka meupisah. Meusapat dua jak. Watée nyan Syekh Abdul Rauf teungoh neuturi seumayang, teungoh watée seumayang luhô, deuh neukalon jeunazah nyan meupisah, neubi saleuem, "Assalamualaika ya hamba Allah." Neupeugah, "Waalaikumsalam, wahai Syekh." Meusapat lom ulée nyan. Kang-kang ka lagée filem Jaka Tingkir nyan meunoe lom. Filem Aceh. Meusapat ulée nyan, neubeudôh Syekh Fakih Ibrahim neuék u ateueh nyang meurumpok ngon Syekh Abdul Rauf. Neukheun, "Nyoe peue meunoe meunyoe tatantang keubijakan-keubijakan ureuëng rayeuk." Padahai nyang geutanyoe peugah adalah keubeunaran. Sebagaimana huköm dalam Islam hana jeuet duek peumimpin ureuëng inong. Nyoe kheueh maka lôn memilih diam, kata Syekh Abdul Rauf. Tapi hana peue-peue, awai lôn woe bak Allah. Lôn peugah bak droe, wahai Syekh Abdul Rauf, nyoe lôn ka tulôn sumiyueb siat. Pat neusumiyueb Syekh Fakih Ibrahim, nyang keuh bak teuntang neusumiyueb Syiah Kuala uroe nyoe, Syekh Abdul Rauf As-Singkili di Syiah Kuala. Pakon inan, karena watée keuneuk woe bak Allah Syekh Abdul Rauf neupeusan bak sapai uneuen neuh, "Hai Teungku, keutika lôn ka troh watée lôn woe bak Allah, neusumiyueb lôn meusapat ngon Syekh Fakih Ibrahim, nyan adalah ulama Allah nyang seunantiasa geupeudong huköm Islam di nanggroe teucinta nyoe." Nyan peusan, ka lheueh lôn tuan jak Teungku meutuah, ka lheueh lôn eu makam kon saboh, na meutujoh boh makam bak teumpat makam Syiah Kuala. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah mi meutuah, jangan lupakan sejarah. Pat ka lheueh na bansa droe nyang poh ulama ketika menegakkan kebenaran. Akankah hal ini terulang kembali? Han, hana teuntée han, Teungku. Meuruweuh bak hi-hi ureuëng droeneuh, geupeuteh-peuteh awak lôn kadang-kadang. Neujaga ulama, neujaga ulama, muslim tuan nyang berbahagia. Nyoe merupakan pesan. Nanti kadang-kadang na syedara lôn, gurée-gurée lôn, kadang-kadang na meupireue sejarah wak lôn peugah. Nanti neutamah lé droeneuh, insya Allah, ka klarifikasi di watée lheueh dakwah tadu, supaya meutamah ilmu pengetahuan lôn. Nyan pun sumber dari ulama tertua di Aceh. Lôn tuan dengarkan, lôn tuan tanyong langsung kepada beliau, nyan keuh nyang leubeh kureueng sejarah. Nyan nyang lôn takuti adalah takot terulang. Tapi meunyoe tanyoe kompak, tanyoe Aceh dari jinoe, jalin persatuan nyan, insya Allah ukeue talindungi ulama. Geutanyoe lah masyarakat menjadi benteng utama untuk keselamatan alim ulama. Ureuëng siang tuan yang berbahagia, geutanyoe pajan mulod nyoe? Ya, nyoe ka dakwah. Pajan mulod? Bunoe, bunoe, bunoe. Daerah kamoe jih na 3 kilo droe ureuëng na nyang peugah mulod nyan bid'ah, hana geuyue, jih mantong na sidroe kapak jih. Inoe ina peunyakét nyoe kan? Hana? Meuseutigi na, neupeugah bak iklan teue nyan bék neumulod lé droeneuh. Ha, neupeugah, ha? Iklan teue, meunyoe memang han jeuet mulod, ikah bék ka mulod, ka uet mantong jak ni. Jak nyang uet mantong. Bék jai jak beurimang untuk memperingati uroe lahé Nabi, hana galak ureuëng nyang geupeugah bangke nyan. Penjajah, penjajah nyang hana galak kepada uroe lahé Nabi, penjajah. Nyang geupeuteh soe? Nyang geupeuteh Wahabi, peuteh peunyakét daripada Syiah. Nyoe singoh akan diluncurkan apa pun pasukan awaknyan untuk peukacau akidah geutanyoe nyang geupeuteh Wahabi. Nyoe lé ka tamong di Aceh Selatan. Nyang peunyakét nyang jiteumeubeuet baroesa di Lingki, di masjid ni, jikeroyok lé awak nyoe. Ureuëng nyoe ka na soe tueng di Aceh Selatan, itu keu Meulinteng. Nyang keupungo bansa tanyoe, peunyakét ijok keu Meulinteng. Nyang padub peuduku lé, ka jai keu dalam kawén, pakon ijok keu nyan. Keu peunyakét ipat. Nyang peunyakét Wahabi, hati-hati ureuëng silôn. Hati-hati. Carông Wahabi teuh meulok. Ya, Wahabi peue lom. Na padum-padum boh organisasi awak nyang ka dibentuk di Aceh. Hampir sama-sama, hampir sama dengan Islam. Kita pikir sama. Nanti tak kadang tu, katanya, yah ngon mak Nabi ho. Ho teumong. Ipeugah awak nyan, yah ngon mak Nabi teumong neraka. Kok berani kan? Nyang katanya, yah ngon mak kah ho. Watée ka peugah nyan, gohlom, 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 gohlom meuteuntée, ya, si hana, hana yah ngon mak Nabi hana lam neuraka. Lheueh ka kheun nyan yah ngon mak kah jipeurumpok nibak neuraka. Ka kheun nyang dua geuh, dan buka kah jih. Ikah gohlom maté, nan ka na lam neuraka, buka-buka. Nyan Wahabi cukup paléh, mucuk-cuk paléh Wahabi nyan. Nyang ka nyoe bak ulama nyoe kon geuh. Nyang nyoe nyang ka tajipeugah, watée tatanyong tajipeugah dari mana sumbernya. Hebat. Abu Kheun, Muhammad bin Abdul Wahab. Gelincirkan akidah-akidah geutanyoe. Malam baroesa, lôn tuan dakwah di Bener Meriah. Hebat lom ni tamong jamaah tabligh. Nyoe akan terus-terusan nyoe. Di mana bansa geutanyoe tinggai peulalé ngon péng meutuan, ngon péng nyoe, ngon peulalé dia kan? Mandum. Trok bak pejabat, lalé mandum nyoe. Nyang keu nyoe membuka peluang jalan pintu masuk bagi lawan. Ipasoe ju, ipasoe ju. Ban tateupeue tiga, ka aliran gob nyang berkembang di Aceh. Buat rata harapkan ureueng syiek lôn. Nyang ka jih, Maulid nyoe bék sampai tinggal kenangan. Uroe nyoe tanyoe walaupun dalam keadaan corona, Peue nyang kheun pandemi, hana beutôi peue takheun nyan. Tapi geutanyoe mantong jeuet peugét maulid, mantong jeuet peugét dakwah. Coba bayangkan 5, 10 tahun yang akan datang, ketika memang penyakit nyoe meutamah brat. Ha? Nyoe saat ka brat lom nyoe. Saat ka brat lom, nyoe kan bahan makanan ka bri ék mandum. Nyoe saat ka brat lom nyoe. Ka dibatasi lom. Ha, ka dijaga jarak, ka dipeugah di teuma. Nyoe ka lom saat nyoe. Nyoe brat lom nyoe. Ha, coba bayangkan andai kata ukeue nyoe meutamah brat, akankah Maulid Nabi tapeugah acara dakwah nyang mantong jeuet? Hanjeuet lé Teungku. Lôn nyang teuingat lôn, bék sampai acara Maulid ukeue nyoe lagée seujarah GAM jameun. Nasi peukapat tiga aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet bebe nyoe. Ya, neutanyong, neupeugah bak aneuk miet nyoe, ya. Jameun nyan teuka lôn lahé kah, teuka lôn lahé kah. Teuka muda-muda ayah jameun. Di Aceh na teuntra, teuntra GAM, Gerakan Aceh Merdeka jameun. Hayeue that, bajée loreng cit, keuna barét-barét, budé geuh leumo. Watée treun nyan, budé. Meunyoe teukeudi watée treun teuk beuradu deungon teuntra Indonesia, muprang. Prang teuleubeh nyan. Nyan aku tahu nyan muprang nyan. Ideh nyan tengok. Peue filem ayah nyan. Prang jameun hai bangai kon filem prang jameun di Aceh. Karena mereka tidak pernah melewati masanya. Hana tengok maknya. Lôn keuneuk peugah mi, akankah Maulid Nabi jeuet keu seujarah nyang lagée nyan? Singoh apabila hana lé peugét maulid, hana lé peugét dakwah, tapeugah bak aneuk nyoe. Nyoe. Jameun teuh muda-muda nyang 100 leubeh, 100 uroe leubeh memperingati Maulid. Tiep dari pertama 12 Rabiul Awal, ya, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen peringati uroe lahé Nabi geutanyoe. Nyan na barzanji, baca selawat, zikir, peugét khanduri, santuni aneuk yatim, malam adakan dakwah. Itayong dia, dia, dia. Acara peue nyang bukan nyoe? Hana cukup, karena mereka tidak pernah melewati. Nyoe gata nyoe hotek, hotek, gaji, gada, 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 gada. Karena kata Rasulullah, singoh akan kembali bak sot. Sebagaimana yôh phon gohlom, gohlom, gohlom na Islam nyoe. Ya kan? Gohlom, belum ada nama Islam. Meunyoe agama Islam nyoe dari Nabi Adam kan, ka agama memang ka lagée nyan. Tapi nyang nama Islam, nyang peumuda nyang Rasulullah, niat dakwah, niat dakwah, niat peugah Islam nyoe berkembang sampai rata penjuru, mandum Islam. Dikheun lé Rasulullah, singoh secara berangsur Islam nyoe akan gadôh, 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 jiwoe lagée sot lom, kata Rasulullah. Maka ureuëng singoh tamah le lom hana galak kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sabe-sabe geutanyoe taumumkan lewat-lewat dakwah malam. Tanyoe bék sampai peue nyang peugah lé gob ka nyoe. Dekati ulama tanyoe lé nyoe mantong Abu. Oh mantong jipeugét, peugét. Oh nyoe pat dan bék mita-mita dalil teuntang peugét maulid bék. Meunyoe lôn peugah kan, meunyoe na nyang hana galak, bék neupakat lé ureuëng nyan. Watée ka lheueh neupeugah acara, neuundang ureuëng nyan dari pajoh. Bék dawa. Dan bék lé meudawa. Ha? Itayue hana taturi lom ureuëng. Ureuëng nyoe bék teunak musoh. Kon bak seumayang. Watée dari seumayang hana baca bunoe, itayue lôn peugah nyan Wahabi ya. Kon. Watée itayue Ahlussunnah wal Jamaah hana dong, hana dong. Hinoe mandum droeneuh nyoe, winoe. Iktikeuet geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Lôn tanyong, na ureuëng nyang kon Ahlussunnah wal Jamaah nyoe? Na? Neupeubuet HP nyan, ayo, jangan di deungoe mai, mai di deungoe mufti nyan. Tanyoe meunyoe tapeugah Ahlussunnah wal Jamaah, mandum peugah, lôn Ahlussunnah teupeu. Watée tanyong peue treuk Ahlussunnah, hana teupeu. Soe nyang teupeu cit deungon jaroe? Peue treuk Ahlussunnah wal Jamaah? Hana tateupeue tanyoe. Neutanda mantong nyang Ahlussunnah wal Jamaah, kon hana geubaca kunut. Watée neukalon hana baca kunut suboh, ka kon Ahlussunnah nyan. Kon nyan lé keudroe, ka jai. Ladôm kon kunut di seumayang suboh ka. Nyang peureulée keuneuk neugaris bawahi, nyang peurtama ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah mencintai Allah dan Rasul-Nya. Nyang teuingat, watée takheun mencintai Allah, tapeubuet segala yang diperintahkan oleh Allah, meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah. Itu yang pertama. Demikian juga Rasul-Nya. Peue nyang neupeugah lé Nabi peubuet, cinta kepada Nabi dan cinta kepada sahabat Nabi, keluarganya. Nyang keulhée, yaitu mencintai sahabat, alim ulama, dan ureuëng beriman sekaliannya. Atra nyan beuna ban lhée boh. Teubiet saboh, han sah jeuet keu Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe keuh peureulée tapeusatu geutanyoe mandum nyoe, beurôh dalam itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng syedara tuha ayah yang berbahagia. Masalah Maulid Nabi rayakan itu. Nabi geutanyoe watée neupeujuangkan, hak-hak asasi manusia termasuk ureueng inong. Ureueng inong habéh nan deungoe lam dakwah, peugah-peugah that-that. Ya, Nabi lagèe nyan beudôh Rasulullah neuangkat sebagai Rasul Allah, neuperjuangkan, neudakwahkan tinggi derajat martabat ureueng inong luar biasa na yum. Andai kata keu luwah perjuangan Rasulullah, uroe nyoe ureueng inong ngon HP Android nyan ya, meuteung meuhai HP Android. Nyoe hana geupeu lé ureueng nyoe. Nyoe, hana pun game-game dulu. Teutap ureueng inong hana yum jameun. Uroe nyoe ka na yum. Ka na yum watèe tajak lamar, ka na 15 mayam, 17 mayam, 20 mayam. Nyoe hana 20 mayam han sah. Ulôn peuti-peuti jak-jak pula akbi, apa, nanti geupeugah lé mai. Ya, akbi kah saboh. Membeulung kali, mak, kah lagak lam kawan tu, mak. Kah tayu, kayak bak akbi kah. Ma, adik, ipa keunan? Adik tinggai, tayu jak uneun wi wen. Okey, okey lah, tak tahu. Nyang model-model meunan, dia mak hana galak keu agama pun, kau mak hana galak keu agama. Ya, watèe ka lulus enti kah, enti meuhai jeulamé, watèe lagèe lagèe teutap 20 mayam. Alèh peue na bak bajèe putéh nyan, lam geupeu lokah ya, untuk bajèe putéh, hana mayam-mayam dia tu. Ibu enam bu. Min nyang cinta deungon Nabi, ya, nyang ka jiwoe, jiwoe, jiwoe na pu. Halo, ku lôn. Sahabat kamoe hana woe meunyoe. Bu tuboh nyoe. Na cinta deungon Nabi. Ya. Ka meuseulaweuet sigoe keu Nabi ramé-ramé. Sabab ilôn lôn tem dong lagèe nyoe, ié embon nyoe singoh ié saksi di hadapan Allah. Singoh lôn peugah sejarah Rasulullah. Singoh lôn peusadar umat manusia, umat Rasulullah. Lôn pakat umi-umi lôn nyang ka meuyum uroe nyoe, ha, nyang ka nilai droe ka rayeuk dalam pandangan sesama manusia, geutanyoe meurayeuk ka maruah ureueng inong. Bahkan Rasulullah sayang that geutanyoe ureueng inong. Nyoe peugeukalon lé Rasulullah malam nyoe sama-sama geutanyoe lantunkan selawat kepada Rasulullah. Neupeujamkan mata watèe neumeuseulaweuet, neuingat kepada Rasulullah. Bagaimana perjuangan beliau watèe neusuruhkan Islam, neudakwahkan Islam, berbagai macam tantangan dan rintangan, tapi peue na nyoe watèe jiteubiet darah Rasulullah. Nyan neubayangkan ni. Watèe teungoh tameuseulaweuet, inoe sama-sama tameuseulaweuet ni, bèk neukeubah lôn sidroe. Bapak lôn, lôn turi, bèk neukeubah lôn turi. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان. قد صاد في المهد على غلمان، أعيده بالبيت ذي الأركان. Tiga orang kok. Ada itu ya? Hana kau dulu. Saboh ilôn jeulaih that lôn deungoe. Saboh ilôn ata lôn kheun hana lôn deungoe keudroe lôn, nyang lôn deungoe nyang droe neukheun. Kipoh that that peudeungoe sedangkan droe hana neukheun. Peue jih hana neukheun nyan? Ah, nyan jujur. Nyan nyang jujur. Kira digerihing-gerihing, digerihing. Jadi pula hanya dah selesai. कहता है मन। Ya, ya. Ya, ya. Kan nyang model-model droeneuh ka puléh hawa, wujud hawa nyang sama tu. Atau na hawa-hawa pun lain. क्या हुआ? Ya. Ha? Kon lagu nyan, lôn kutanyong bak droeneuh peue na hawa. Nyoe pakai bahasa, kadang bahasa Aceh ka klo deh, idéh ka tatreun keunoe gara-gara hana jaweueb-jaweueb keunoe kan. Nyoe ka tatanyong keu ngon bahasa Aceh ni. क्या हुआ? Jadi lôn tanyong peue hawa dah. Ya. तेरा वादा। Na hawa pada? दो कसम। Hai, pada-pada sampai masam ini. Seulaweuet lah. Keu Nabi keunian. Meuseulaweuet keu Rasulullah. Mi. Dan maaf, maaf. Inoe na nyang ka lheueh meukeuluwarga hana lé, Mi? Na jeuet peugah hana ubat. Bèk pura-pura klo. Dia jadi ubat ciam. Na? Nyan lewat dakwah malam nyoe lôn tuan serukan bahwa geutanyoe-geutanyoe pemuda-pemuda bèk teucék that. Teuka ureueng hana aneuk miet, lé thon, maaf, nyoe teunang, droeneuh hana aneuk miet, na pembelaan, nyoe teunang. Watèe ikheun tanyoe hana aneuk miet ka lheueh thôn. Cit tajak babah pesta ikheun lé aneuk muda. Hana carông sagai. Ka ipike lé ureueng carông tanyoe jeuet nyan. Koto bangai. Bukan jeuet. Wab carông tanyoe. Peue atra jurus nyoe pakai dan carông. Ka, watèe neukheun lé Allah, jeuet keu aneuk miet. Beutamayang jeuet, jeuet keu aneuk miet. Meuseu geukheun lé Allah, han jeuet keu aneuk miet. Nyan beuneukheun Fatihah lé Yasin, Yasin, han jeuet. Atau hayeue lom na jurus laén, bupatah, patah, patah jeuet, han jeuet cit, nyoe keunan keukeuntuan Allah. Bèk that ka ureueng hana aneuk miet, ka peugah hana carông sagai, hana muphom sagai, macam tu apa. Ada dia jawab, "Dah, dah pulang dah buat." Kalau bukan tanyoe nyan, mi, kakak-kakak lôn, droeneuh nyang ka lheueh meukeuluwarga ketika gohlom, tilok ujeuen dia kan, di bawah 17 tahun ke atas saja. Nyoe ka jeuet. Nyoe pas 17 tahun ke atas ka meunyoe. Nyang aneuk miet cirit-cirit ka jeuet suntik, sumpah beubuyong ngon geupeue dah. Nyoe sampai cirit nyoe. Geutanyoe nyang hana nyang hana kuto-kuto dah na, lôn jeuet deungoe, kon aneuk miet cirit lôn ka ék keu. Geutanyoe nyang watèe hana lom, nyan Allah neueu meunyoe ni, lôn bri gambaran, geukalon lé Allah. Apalagi kita kan, dasar tameukawen daripada awai tameucewek-cewek. Maaf, maaf. Watèe tameucewek nyan na tapeubuet dosa kepada Allah. Lam ujong ka jeuet tameukawen ngon jih, ka jeuet cit. Nyang hana meukawen ngon jih, meukawen ngon ureueng laén. Nyoe dosa-dosa nyoe, oh, lheueh tameunikah, lheueh tameukawen, tanyoe gohlom tataubat bak Allah. Ini masalah. Allah geukalon. Nyoe droe keuh mantong do desya ngon lôn. Hana ka teu'oh meutaubat, meuileumèe lôn han ka tem nyang meurunoe. Nyoe tikeudie kujok aneuk miet, nyoe bahasa geutanyoe miet. Nyoe tikeudie kujok aneuk miet, aneuk-aneuk miet lam maksiat. Ha? Adak meucarông droe keuh ka lheueh ka taubat daripada dosa, ka teu'oh peutimang droe lam agama, itu sudah layak menjadi seorang orang tua. Apakah seorang ayah atau seorang ibu? Layak. Nyoe desya droe keuh kalau ka taubat, kiban keuneuk biet miet. Logikanya demikian. Maka layaknya lah geutanyoe bertobat kepada Allah daripada dosa yang pernah kita kerjakan. Lheueh taubat, tapeugah bak Allah. Lheueh tapeugah bak Allah ngon beureukat mulia Nabi Muhammad, keunoe ngieng, malam, apakah ketika ka lheueh taéh atau tabeudôh éh, tayue gusuk pruet. Meu'ah ibu, biar na sopan lôn, tayue gusuk bak suami. Ha? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Neugusuk. Dalam seulaweuet nyan neugusuk. Neukalon nyan dua. 3 kali 24 jam. Atau paling lama seminggu lah. 3 minggu neukalon kiban keajaiban geujok lé Allah. Yang pertama, bertaubat kepada Allah. Nanti akan tapeugah bab taubat di akhir pembicaraan. Nyang keu syarat-syarat taubat supaya beutôi taubat nyoe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ka lheueh nyan cit mudah. Hana hék bak Allah. Tinggai geukheun kun fayakun, kun fayakun, pakon jih jak bak Allah. Bersihkan droe di bak Allah, peugah, "Ya Allah, ngon beureukat keumuliaan Muhammad, ketika memang lôn jai that desya ngon droe, ya Allah, neupeuampôn. Ya Allah, neupeuié mata nyang rhot bak malam nyoe, mudah-mudahan menjadi saksi, ya Allah. Lôn teumakot keu droeneuh, jai that desya nyang ka lheueh lôn peubuet, ya Allah. Oh, jameun, ya Allah." Neupakat ngon peurumoh, duek malam, neupeurbaiki salat, salat sunat tahajud malam, neuklik, neurô ié mata nyang neupeugah bak Allah, neukalon hana treb, langsung idong. Cit meunan jih, ngon beureukat keumuliaan. Hayeue that. Seulaweuet keu Rasulullah hayeue that. Oh, nyan tanyoe peurumoh, ngon geutanyoe suami, malam watèe keuneuk éh nyan turi seumayang ngon seulaweuet lé keu Rasulullah. Supaya nak mengubah kehidupan. Kok mudah, kok mudah bagi Allah mengubah. Nyan na lom nyang ka lheueh meukawen ngon nyoe, ka lheueh thon, peuet thon mantong di umat Tuhan. Watèe tajok agak, watèe tawoe sigoe-goe agak, hana teu'oh meugaya, watèe tawoe, ka abéh gaya. Watèe tawoe meunoe sang salah, tabloe keu masén leubeh hana paih, buet ureueng pentang. Ilmu woe nyan tuan geuling-geuling, kita kan meupeurasaan nyoe. Di tuan hana teunang lé taduek nyoe. Takheun bak peurumoh ka hana cali taduek nyoe. Beutôi? Oh ya, ka geuling-geuling ke di buet pi. Meunyoe gaya hana galak lé lah. Bang, hana tuan nyang galak geutanyoe meureuh-reuh meunan. Mandum tuan peureulèe aneuk geuboh hayeue. Setidaknya di geutubit bak keudè jih geuyok-yok droe bacut. Nah, lintèe lôn. Hayeue. Jadi biji nyan, nyang akan meutok baroe soe, nyang meutok, lintèe lôn. Keumah badan. Nanti keumah bak imum. Atau sigoe-goe woe na raseuki bloe moto, woe moto bangga. Mandum tuan peureulèe mintèe beu ék geubanggakan. Jadi nyoe cirét han, pitan keu, belakang pitan keu. Saho han keumah. Bahkan tuan nyang keuneuk teubiet bak keudè seumiké lé, nyoe beutôi keu keu nyoe tu. Mintèe-mintèe model peuteungoh leumo-leumo goe laweu, pane na peue mintèe nyan. Na model mak pih ureueng cukup merajalela, nyoe na mè-mè tanya na, haram jadah nyan. Bèk ngieng dulu ureueng nyoe na mè-mè tanya nyoe. Keubah deh tanya. Meukali peugah bunoe lé teungku, lé ayah tanyoe nyan, ya, peukaya kafé. Nyoe ulang lom bahasa bunoe. Lé tajok péng cit nyan keu kafé haram jadah nyan, ijok pulang péng nyan lé bantuk nyoe. Tinggai kan péng nyan lom tinggai tajok atra tu. Kan dua bangai nyan. Nyoe bapak dakwah nyoe tinggai viral ka. Kiban tu, phet kupi sama kata, phet udép wéng cit beuteuga nyan haram jadah. Cok dak kata nyang peugah tu, kon haba mayang nyan. Ya, peugah keu gula nyoe haba. Agama kon untuk mayang ni meutuah. Agama nyoe kon untuk bahan tapeugah barang-barang lucu nyoe kon. Mita bahan-bahan laén kon untuk peugah wok nyoe tapeugah lucu. Bèk ngon agama. Lôn tanyong bak droeneuh ni. Nyoe lôn peugah huköm taklid bak teumaleuek. Taklid bak teumaleuek. Inoe na badak meucang. Ka tenang. Na badak u mancang nyoe? Na badak u mancang nyoe? Bororôm na nyoe? Oh, nyang muphom droe, bororôm. Saboh uroe neukheun lé suami droeneuh. Nauzubillah, summa nauzubillah, mudah-mudahan hana teujadi kan. Kita kasih contoh. Neukheun lé suami, ini peugah apa droe dulu, peugah apa ini? Neukheun lé suami droeneuh. Meunyoe neupajoh bororôm, rhot taleuek lhèe ateueh droeneuh. Ikheun lé suami tanyoe. Meunyoe neupajoh bororôm, rhot taleuek lhèe ateueh droeneuh. Hana neupajoh bororôm nyan, rhot taleuek. Rhot taleuek. Han rhot, sabab taleuek bak pajoh. Hana tapajoh pane rhot. Tapi hana peue kok jaweueb, jaweueb jeuet rot galak. Penting kan jaweueb. Padahai awak nyoe jeuet jaweueb dah. Hana tapajoh, han rhot. Tapi tapajoh jeuet baru rhot. Nyan bak agama. Saboh teuk, nyang hi-hi keunan. Saboh uroe di teutubi meunasah, gadôh tilok. Jadi nyang bawa nyoe. Dia tilok nyang bawa nyoe. Dia nak takut cok. Takut, takut, takut. Dia berkata kan, mayang tilok tadi, dia ini, yang cok tilok, tak takut. Nak kumpul cok, mana kumpul cok. Cok nomor HP ni. Assalamualaikum, Kop. Keupeue kacok keu lôn, Kop? Hana kucok lôn. Tapi awak nyoe peugah droe kacok, Kop. Ilôn kuteupeu lam geubang kutem mantong hana kacok lôn keu lôn. Nah, mengaku ju. Meunyoe teukeudi na kucok, kuteubiet dari Islam. Nauzubillah. Beuna icok, beuhana icok, teubiet dari Islam. Kon haba untuk mayang, ya. Islam nyoe kon untuk mayang-mayang. Pernah watèe neumeusumpah, neujanji ngon gob atau neumeusumpah meyakinkan ureueng bahwa geutanyoe hana teulibat keunan. Keubiet na kupeubuet, kuteubiet dari Islam. Beuna neupeubuet atau hana, nyan droe ka teubiet dari Islam, neumucab ju keumbali. Islam kon untuk haba gula. Nyan boh seudeukah uroe nyoe bak nyan hana peue mayang dalam dua. Meunyoe teukeudi hana lom neumucab balek, nyoe watèe maté hanjeuet lom hana peutulek kifayah droe. Kiban cit, kueh mon laju. Kueh mon kueh gula, hana payah teumanoe, hana payah peukapan, hana payah teupeu, culok ulèe gidong lom tiga. Oke, leumah, beutôi dia. Ucab lé balek nyan, bèk mayang ngon agama. Boh seudeukah bak judi, seudeukah peurintah, seudeukah peurintah bak agama geuh that-that nyang ka seudeukah bak jalan Allah. Keupeue tacok kalimat nyan tayue keunoe? Tapi kém jih, teukalon peugah nyoe. Nyan kon bahasa-bahasa untuk mayang, tolong diindahkan. Ureueng syik tuha nyang berbahagia. Duku geutanyoe lam keuluwarga, gohlom na perubahan udeb, beukayém tameuseulaweuet keu Rasulullah. Tolong dibuktikan, lôn tuan pih jiôh lôn jak keunoe, setidaknya apa yang saya sampaikan beunalah manfaat. Kiranya kepada masyarakat pendengar dakwah malam nyoe, untuk tolong buktikan, ayah, umi, watèe neuéh malam, yang paling utama kita bertaubat kepada Allah. Biasakan berselawat kepada Rasulullah simalam 100 goe. Watèe lôn peugah 100 mi brat, tapi tobat dibuktikan hana brat. Ci tes, phôn bèk le ilèe, 11 goe, 21 goe, 55, 77. Ada neukalon geubah ya Allah. Ha, drastis laju geubah ya Allah. Neukalon kehidupan ho kagak-kagak laju, kagak laju. Iba laju tuboh kepada untuk mita ileumèe Allah Subhanahu Wa Taala. Hikmah berselawat rayeuk that-that fadilah. Sebenarnya watèe secara adat, watèe takalon memang Allah Taala ngeulakli.